Nuer Online TV. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruacni liŋ kɛ kui̱ Nuɛri. Ɛ kɛn kɔn rɛy lɛri mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ ram mi pay ben kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱o̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi share ɛn ruac ɛmɛ. Lɛr kɛ kui̱ mal Nasir. Mal ɛn ca wä la̱t kä Nasir cɛ thuɔ̱k kɛ mal. Ɛn mal Nasir ɛn ca naŋ ɛ ŋuɛ̈tni malɛ cɛ wä ɛ gɔaa ɛn täämɛ ɛ mal kä ruaadɛ ti thi̱n ɔ rɛy wec kä Nasir. Ca mal Nasir gäk kɛ mal. Guic kɔnɛ lunyni naath jɔk kɛ ɣöö ci mal cɛ thuɔ̱k. Ci ruac ɛn ca wä lat ɛn thɔŋ mi rɛy wec kä Nasir cɛ thuɔ̱k kɛ mal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ buɔ̱n tin jiɛn kä Nasir bikɛ mun Ethiopia. Kɛnɛ buɔ̱n tin kɔn jiɛn tin wä rɛy wec kä South Sudan bä. Mal cɛ thuɔ̱k a gɔaa, ci lɔcniɛn diaal tɛth. Naath diaal tin ci wen wi̱ni tɛth lɔckiɛn. Cu mɛn naath diaal tin liɛŋkɛ ni mɛn ci rɔɔdɛ wä la̱a̱t rɛy wec kä Nasir. Liakɛ Kuoth Nhial kɛ tin gɔw tin cɛ piɛth lo̱cni Nuääri tin ca mal ɛmɔ nhɔk. Ɛn mal cɛ wä gua̱a̱dɛ. Ca lat ben ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath ɛ rɛt kä Ulaŋ kɛ ɣöö dee kɛ thuk ruacni malä wä lat ɛn wi̱ni. Kɛ ruany ti gɔw ca lat ɛlɔ̱ŋ ɔ kɛ kui̱ malä mindan ci rɔɔdɛ wä la̱a̱t rɛy wec kä Nasir. Nyuɔth jɛ ɣöö naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, dee kɛ mal dee kɛn ɛ lat kɛɛl. Naath luny kɛ jɔk gua̱th in dan cikɛ wä te rɛy malä. Tɛth lo̱c naath kä la̱t kɛ kuɛn Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ mal ɛmɛ cɛ jɛ jakä jakä gua̱a̱dɛ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ɛn cɛ rialikä kɛ jɛ ɛn Kuoth Nhial. Tɛth lo̱c naath ɛlɔ̱ŋ kɛ mal in dan ɛn ca wä lat rɛy wec kä Nasir. Ɛ jɛn gui̱i̱n ɛmɔ luny naath jɔk tekɛ thi̱n mɛn gaar tiɛni, tekɛ thi̱n mɛ dɔ̱ŋ, tekɛ thi̱n kɛn ŋuɛ̈tni ni diaal tin ci lo̱ckiɛn kam ɣöö ba mal ba jɛ nöŋ rɛy wec kä Nasir kiɛ rɛy wec kä South Sudan, cu mɛn gua̱a̱th ɛ bɛ kä Ethiopia. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay tuŋ jɛ ben gua̱a̱th ɛn go̱rɛ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal inɔnɔ.